Il pleut et il fait soleil en même temps. On avait une vue de ouf sur Rabat et je cherche l'arc-en-ciel, il est juste là, au-dessus de la piscine. Avec une mouette. Alors là, j'aurais pas pu faire plus parfait. On va regarder par là s'il n'y a pas une meilleure vue encore sur ce arc-en-ciel. C'est beau quand même, hein. Franchement, Rabat, c'est une très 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 belle ville, regarde. Waouh. Je vous avoue, je voue une petite passion pour les arcs-en-ciel. Et là, il est beau. Vous le voyez là? Il est là. Il est beau.